Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Къуыримӕ ӕмбырдгонд ӕрцыд 70 машинӕйы бырон. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ сыгъдӕг кӕнынц Згъудеры уӕлмӕрд. Ирон адӕмы аккаг хъӕбул абон 94 азы сӕххӕст уыдаид академик Джуссойты Нафийыл. 40 азӕй фылдӕр кусы Цхинвалы цардуагон лӕггӕдты хӕдзар. Йӕ архайды тыххӕй у нӕ репортаж. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинат кусы Згъудеры уӕлмӕрды зӕронд хай бафснайыныл. Комбинат фарон дӕр бирӕ бырон акалдта уӕлмӕрдӕй, уӕд сын хорз баххуыс кодтой паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Горӕты администрацийы цур хӕрзарӕзтады кабинеты кусджытӕ ныр къуырийы дӕргъы активон куыст кӕнынц Згъудеры уӕлмӕрды зӕронд хай бафснайыныл. Ам ӕрмӕст быронӕй нӕ сыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ ма ралыг кӕнынц, чи бахус, уыцы бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕрты дӕр. Къуырийы мидӕг уӕлмӕрдӕй аластой 70 машинӕйӕ фылдӕр бырон. Куыст ӕххӕст кӕнынц дыууын адӕймаджы. Уыдон ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ. Уыцы кӕрдӕг ахӕм кӕрдӕг у, ӕмӕ дӕр ӕфснайын хъӕуы раздӕр. Фӕлладдортӕ кӕндзыстӕм не фснайдмӕ. Фарон куыд ӕфснайдтам козӕнмӕ, козӕн-иу афтӕ нын кӕд фӕбылон уӕд козӕн-иу ӕфснайдзыстӕм. Нӕ бон шосы суагъӕуи. Фснайын бджис тынг стыр бынат. Мах афтӕ ӕфснайӕм, сӕмӕй ма сӕмӕй куыд сӕ алы аз дӕр ма ӕфснайӕм, афтӕ лӕмбынӕгӕй нӕ фӕнды, сӕмӕй дзӕбӕх ракалӕм, уыцы мусор-иу дӕр ссыгъдӕг кӕнӕм дзӕбӕхмӕ. Сӕмӕй адӕм гыццыл адӕмӕн дӕр фенцондӕр. Козӕн алкӕй алчи ӕлмӕрдтӕм ссӕм байдамӕ. Фӕндаг нӕ бон куыд у, афтӕ гыццыл бадзӕбӕхтӕ кӕндзыстӕм, сӕмӕй машинӕтӕ нынчон ссӕуӕн уа. Уӕлмӕрды ӕппӕт территорийыл ӕрвылаз дӕр ӕвӕрд ӕрцӕуы урнатӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ бирӕтӕ дӕр сӕ бырон акалынц, кӕм нӕ ӕмбӕлы, ахӕм бынӕтты. Балаты Сослан ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ бырон калой ӕмбӕлон бынӕтты. Уӕлмӕрды сыгъдӕг кӕныны фӕдыл стыр куыст баконд ӕрцыд ацӕугӕ азы дӕр. Уӕдӕ ӕфснайӕн куыстыты активон хайад райстой хъахъхъӕнынады ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты кусджытӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ. Уӕлмӕрды зӕронд хай ӕфснайд нӕ цыд цалдӕр дӕсгай азтӕ ӕмӕ схъӕд. Ӕфснайӕн куыст бакӕныны фӕстӕ йӕ иу хай ӕрконд ӕрцыд ӕмбӕлон уагмӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕм архайынц раздӕры кинотеатр Ирыстоны бынат быронӕй асыгъдӕг кӕныныл дӕр. Ам арӕзт ӕрцӕудзӕн улӕфӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн сквер, уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Цхинвалы раздӕры кинотеатр Ирыстоны бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн сквер. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ныр цалдӕр боны сыгъдӕг кӕнынц ацы территори. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы ӕмӕ ныридӕгӕн ардыгӕй аластой 150 уӕзласӕн машинӕйы арӕзтадон бырон. Хӕрзарӕзтады кабинеты кусджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй сын кӕд бирӕ куыст ис, уӕддӕр ацы бынат ӕфснайд фӕуыдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Уже ӕфснайӕм иу ӕртӕ боны, постараемся, сӕмӕй фӕм къуырийы кӕронмӕ. Мӕджы бойзоги тынг бирӕ, тынг стыр бырон уый адӕм дӕр ӕвӕццӕгӕн алчи алкӕй кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ис ахӕм адӕм, кӕсур кӕстон бахӕссынц сӕ быронмӕ, ныккалын байдайынц ахӕм ран. Мӕ тынг курӕг уӕм стӕм, алкуыдӕр нӕ нивӕрд бактӕ, ноджы ма нын ис уыцы мӕ дополнительныйтӕ дӕр сывӕрдзыстӕм, кӕд хъӕуа ахӕм бынаты, фӕлӕ тынг стыр курӕг дӕн адӕммӕ, алкӕмӕ дӕр, сӕмӕй ахӕм бырон ма калой ахӕм ран. Ис бакмӕ ныккалӕд сӕ бырон уыцы. Ӕрмӕст уым нӕ, фӕлӕ горӕты алкӕцы мӕн ахӕм бынаты, ахӕм бынаты, кӕм ис бӕлас дӕр, къутӕр дӕр. Скверы арӕзтадмӕ дӕр ӕрӕвналдзысты ацы аз. Ам сывӕрдзысты фӕхсбандӕттӕ, бауадздзысты йӕм рухс ӕмӕ зарӕзт ӕрцӕудзӕн цъӕх зона. Афтӕмӕй Цхинвалы фӕзындзӕн ноджыдӕр иу улӕфӕн бынат. Кинотеатр Ирыстоны дыккаг егъау бӕстыхай киноконцертон зал Чермены фӕстӕ ӕмӕ популярон уыд Цхинвалы цӕрджыты ӕхсӕн. Нӕ ӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ бӕстыхаймӕ хъусдард нал уыд ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ахафтой йӕ 2010 азы хӕсты фӕстӕ, горӕты ӕндидзынгӕнӕн куысттӕ куы райдыдтой, уӕд. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Абон 27 февралы 94 азы сӕххӕст уыдаид Джусойты Нафийы райгуырдыл. Йӕ адӕммӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕмӕ уарзондзинад, стыр куыстхъомдзинад, йӕ профессийыл иузӕрдион, гуырдзӕй рахӕсгӕ курдиат Нафийӕн фадат радтой ирон академион зонады бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Джусойты Нафи ныффыста 400 зонадон куыстӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы дӕсгай монографитӕ, цалдӕр романы ӕмӕ поэтикон уацмысты чингуытӕ. Йе сфӕлдыстады сӕрмагонд бынат ахста публицистикӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ дзырдуӕттӕ фыссын, тӕлмац кодта уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты фыст уацмыстӕ. Академикы чи зыдта, уыдон дисы ӕфтыдтой йе стыр энциклопедион зонындзинӕдтӕ, йӕ куыстуарзондзинад. Фӕлӕ уыимӕ стыр ахуыргонд уыд хуымӕтӕг ӕмӕ рӕдаузӕрдӕ адӕймаг, йӕ кӕстӕр коллегӕтӕн та бафӕзминаг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ зондамонӕг. Иронау хуыздӕр чи зона, уый уырыссагау дӕр хуыздӕр зондзӕн, дӕр гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕвзаг зонын баст у, дзырдтӕ зоныныл нӕу. Хъуамӕ хатай ӕвзагӕн йӕ ад. Мӕ уыцы ӕнкъарынад та лӕгӕн сырӕзы иу 15 азмӕ. Мӕ 15 азмӕ иуыл хуыздӕр у, цӕмӕй сывӕллон ахуыр кӕна йӕ ныййарӕджы ӕвзагыл, йӕ национ ӕвзагыл. Уӕд иннӕ ӕвзӕгты дӕр хуыздӕр зондзӕн, сӕ рӕсугъддӕр хатдзӕни. Нафийӕн йӕ царды нысан ссис йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын, адӕмты хсӕн сабырад ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынады сӕрыл тох кӕнын. Йӕ цӕг патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ иу кодтой интернационализмы ӕнкъарӕнтимӕ. Советон Цӕдисы ӕмӕ Гуырдзыстоны Уӕлдӕр Советы депутат уӕвгӕ, Советон Цӕдисы Фысджыты Цӕдисы уӕнг, уый иуыл бӕрзонддӕр трибунатӕй ссис сабырад бахъахъхъӕнынмӕ. Адӕм ӕууӕндыдысты ӕмӕ аргъ кодтой Нафийӕн. Уый цалдӕр хатт уыд Хуссар Ирыстоны автономон областы Адӕмон Советты депутат, фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны парламенты дыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм ӕрсидты депутат. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Нафи ныгӕд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны зынгӕ адӕймӕгты пантеоны Цхинвалӕн ныгуылӕнӕрдыгӕй. Нывгӕнӕг ӕмӕ скульптор Бекъойты Алан сарӕзта стыр ахуыргонды цырт. Райдыдтам ыл кусын Нафийы цыртыл фарон августӕй. Декабры кӕрӕттӕм ӕй фестӕм ярыст. Гыццыл стӕртӕмӕджы баззад, афтӕ нын погода нӕ нӕ бауагъта. Дамгъӕтӕ ма хъӕуы бакӕнын йӕ уӕлмӕрды дур ӕууӕл. Памятник арӕзт у бронзӕ. Йӕ фӕстӕ цы чиныг лӕууы, афтӕ гом чиныг у, уый та у карельский гранит арӕзт. Йӕ бӕрзӕнд у 2 метрмӕ рдӕг чиныгӕн. Нафийы цыртӕн йӕхи бӕрзонд у метр 90. Ныры рӕстӕджы фӕстаг куыстытӕ конд цӕуынц цырт сӕвӕрыны тыххӕй. Бекъойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цырт ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Джусойты Нафийы амӕлӕты бонмӕ. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕджы йӕ 70 азы юбилей банысан кодта Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Уый цытӕн ын бӕрӕгбонон изӕр арӕзт ӕрцыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕ уагъд ӕрцыд мадзал зындгонд ирон фыссӕг, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Хъазиты Мелитонӕн, кӕцы ӕрӕджы банысан кодта йӕ райгуырды 70-ӕм азы юбилей. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй, паддзахадон университеты кусджытӕ, скъолаты ахуыргӕнджытӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ, куыд горӕтӕй, афтӕ районтӕй дӕр. Афтӕ ма поэты ӕввахс адӕймӕгтӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ. Мадзал байгом кодта адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд». Хъазиты Мелитон у филологон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, архайы журналистикӕйы къабазы, кӕны ӕхсӕнадон куыст, уыд Хуссар Ирыстоны парламенты депутат, у Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар. Уый лӕггӕдтӕ нымайынӕн хъӕуы бирӕ рӕстӕг, банысан кодта йӕ раныхасы изӕруадзӕг, ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Робертӕн. На фоне вашей нравственной, моральной, культурной, интеллигентной и, конечно же, профессиональной характеристики мы можем с полным уверенностью сказать, что ваш вклад в осетиноведение, в освещение вопросов литературоведения весьма значителен. Вы являетесь одним из ведущих специалистов литературоведов Кавказа и не только. Вы выбрали осмысленно и целенаправленно свою профессию, которая, конечно же, непосредственно связана с вашей натурой, взглядами и нравственными устремлениями, этикой, комплексом гражданских. Симпатии и духовности. Алы адӕмтӕм дӕр ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ размӕ кӕнынц сӕ нацийы. Ахӕм адӕймӕгтӕй та Хуссар Ирыстон алы хатт дӕр уыд хъӕзныг, ӕмӕ сӕ иуы ӕнӕдызӕрдыгӕй рахонӕн ис Хъазиты Мелитоны, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Ерик. Арфӕйы ныхӕстӕ кӕнӕм нӕ уӕздан Мелитонӕн. Арфӕ дын кӕнын ноджыдӕр хицауады номӕй, президенты номӕй. Мелитонӕн бирӕ уацмыстӕй фыст чингуытӕ, фӕлӕ хъуамӕ тырнайа уымӕ Мелитонмӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ма ноджы иу 10 ӕмӕ 20 аз фӕсӕрджынӕн нӕ сӕмӕ ус иу уацмыс уа повесто сӕскъуынын ӕви ныффыссын. Хотя фысджисты уыдон дӕр уже аккаг бынат ӕрцахстой нӕ ирон литературӕйы, нӕ адӕмы хсӕн. Изӕры Хъазиты Мелитоны тыххӕй загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Нӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд ын нӕдӕр Ирыстон уыдзӕнис, ӕмӕ нӕдӕр нӕхӕдӕг уыдзыстӕм куыд адӕм, куыд наци, афтӕ. Ӕмӕ уымӕй та иуыл ӕвзӕрдӕр у уый, адӕймаг куы фесафа, кӕй тугмӕ стӕг у нӕ уыдон фарн, ӕмӕ уыдон цардвӕндагыл куы нал цӕуа, уыдон куы нӕ дарддӕр кӕна, уӕд уый. Ирон ӕвзаг. Зӕды буц маргъ, булӕмаргъ, Нарты удӕвдз басгуыхт, йӕ зарддӕр цардаргъ, цавӕр цины бахсыст. Мадзал сорганизаци кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр цардуагон лӕггӕдтӕй спайдагӕнӕн ис Цхинвалы Харебаты Исахъы уынджы цардуагон лӕггӕдты хӕдзары. Ам кусынц, сӕ равзаргӕ професси бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕм. Семӕ ныхас кодта ӕмӕ сын сӕ куыстимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цардуагон лӕггӕдты хӕдзар адӕмӕн кӕны гъӕдджын лӕггад, куыд зӕгъӕм, сахаттӕ ӕмӕ ювелирон дзаумӕттӕ цалцӕг кӕнын, къахы ӕмӕ уӕлӕдарӕс хуыйын ӕмӕ ма ӕндӕр лӕггӕдтӕ дӕр. Ардӕм алы бон дӕр ӕрбацӕуынц дӕсгай адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн бакӕнынц алыхуызон цардуагон лӕггӕдтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ ӕмбӕлон аргъыл. Цардуагон лӕггӕдты хӕдзар ныр 40 азӕй фылдӕр у. Алы адӕймаджы царды дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ чи фӕзыны, уыцы цардуагон проблемӕтӕ аиварс кӕныны хорз ӕххуысгӕнӕг. Бирӕ азты дӕргъы ам кусынӕн нӕ уыд ӕмбӕлон уавӕртӕ, бӕстыхайӕн ӕгӕрыстӕмӕй нӕ уыд рудзгуытӕ дӕр. Фӕлӕ ныр ацы проблемӕтӕ цадӕггай иварсгонд цӕуынц паддзахадон унитарон куыстуат «Бон»-ы директор Тасойты Анжелайы архайды фӕрцы. Я довольна работой, потому что тогда, когда я сюда пришла, здесь было очень тяжелое положение, потому что ни дверей, ни окон, ничего не было. И мы все это начали делать общими усилиями. Работники нам помогают. И в общем, шел фӕндӕй размӕ цъусгай-цъусгай. Учитывая то, что мы только можем рассчитывать на свои средства, я исхожу с этого, что мӕнӕн сӕвӕртӕй абон ӕвдонӕй архайӕм, фӕлӕ мӕ, конечно, фӕндид, цӕмӕй хуыздӕр цехтӕ саразӕм, дзӕбӕх оборудование сывӕрӕм, мӕ ус оборудование, мӕ ус хуыздӕр куыст сӕвджени, качественный дӕр, ӕндӕр дӕр можно это сделать. Но это все пока в будущем. Ам кусынц ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ равзаргӕ профессийӕн снывонд кодтой сӕ цард. Иутӕ сӕ рӕстӕджы практикӕ рацыдысты зындгонд модельертӕм, уыдон нымӕцы Вячеслав Зайцевмӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу Коцты Станислав 1985 азӕй фӕстӕмӕ кусы ам ӕмӕ хуыйы уӕлӕдарӕс. Бостӕн ученикӕймӕ цы мастер дӕн, кӕйдӕртӕ федтон мӕ. Та ну хистӕрты вӕнӕн ну дар болататӕй йӕхӕдӕг Владимир ӕви сахуыр кодта. Цы равзӕрста куыст. Мӕ зӕрдӕ фӕцыди. Райгонд стӕм, дӕр хӕм, ну почти ӕхсдӕр хӕм. Хӕлӕфтӕ райгомӕ, курткатӕ, в основном переделкатӕ. Къахы дарӕс бахуыйыны дӕсныйад алы хатт дӕр уыд хъӕугӕ, банысан кодта Тедеты Альберт. Ацы куыст уый та кӕны ныр 26 азы ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл сахуыр кодта бирӕ ӕвзонг дзабырхуыйджыты. Аш профессия вообще мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыди. Куыстон эмальпроводы 18 лет. Кусын уже 26 год. Афтӕ ӕнцондӕр нӕу, зын у, фӕлӕ ӕндӕр куыст куы нӕ. Стӕй йӕ зӕрдӕ айста. Дзабырхуыйӕг Уалыты Фатимӕйы кусӕгон хатӕнмӕ бахизгӕ банкъарӕн ис ӕндадзӕны тӕф. Ам алы ран дӕр ӕвӕрд сты йӕ кусӕгон дзаумӕттӕ ӕмӕ дзабыртӕ хуыйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Астӕрдыл йӕ разы бахуыйӕн кӕй хъӕуы, уыцы цырыхъхъытӕ ӕмӕ дзабыртӕ. Къулыл та конд ис йӕ хорз куысты тыххӕй грамматӕтӕ. Раздӕр куыстон Болгерийы, гыццыл будкадзуд мӕ уым. Стӕй фӕстӕ та 2004 азӕй фӕстӕмӕ та уым кусын. Равзӕрстон ӕй, мӕхи фӕндон нӕ уыди, уый тыххӕй мӕ мӕ сӕрыхицауӕн куыста, мӕ йын ӕххуыс кодтон, ацы куыст уымӕ гӕсгӕ бауарзтон мӕ баззадтӕн ам кусгӕ. Тынг зын куыст у сылгоймагӕн. Лӕгтӕн дӕр зын у, мӕ особо сылгоймагӕн ноджы зындӕр у. Фӕлӕ переделкӕтӕ мӕ йеддӕмӕ ничи аразы. Нӕ хистӕрӕй стӕм тынг райгонд, тынг дзӕбӕх кусы, цӕсгомджын адӕймаг у. Мӕнӕ нын сремонт кодта, нӕ рудзгуытӕ нын раивта, помещение мидӕгӕй дӕр сремонт кодта. Условийтӕ фӕхуыздӕр сты, нӕ кусыны уавӕртӕ. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм, нӕхъӕн коллективӕй уарзынц. Паддзахадон унитарон куыстуат боны кусджыты иу хай та кусынц модӕты ательейы. Ам ма ис сӕрылвынӕн дзабыртӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр хуыйӕн ӕрмадзтӕ дӕр. Куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ам ацы бонты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕрдынц къултӕ, раивтой дуӕрттӕ дӕр. Цардуагон лӕггӕдты сферӕйы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй цы лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдонӕй не мбӕстӕгтӕ уой райгонд ӕмӕ сӕ хъастгӕнгӕ мачи ацӕуа. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хӕстонтӕ-интернационалистты номыл горӕт Ӕрыдоны уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ. Нӕ спортсментӕ ерысты уӕлахиздзау ссис Кокойты Аманда. Уый финалы фӕуӕлахиз Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдон командӕйы фыццаг ракеткӕйыл. Ерысты уӕлахизмӕ тырнындзинады приз лӕвӕрд ӕрцыд Козаты Олегӕн. Сӕрмагонд приз иууыл кӕстӕрдӕр хайадисӕг та райста Плиты Лана. Нӕ командӕйы ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан, Уалыты Иринӕ ӕмӕ Остъаты Лидия. В подгруппе у меня было пять игр, в которые я одержала победу в четырех, и я попала в восьмерку сильнейших. Там у меня было три встречи, а потом в финале я встретилась со Светой Лапиной. Она первая ракетка Северной Осетии, и я ей все время проигрывала, но сейчас я ее выиграла со счетом 3-2. Это был хороший результат, дальше будем работать над собой, чтобы исправлять ошибки. До этих соревнований в последний раз мы еще были в городе Нальчик, где проходил СКФ, и там мы заняли третье командное место. Летом мы будем собираться поехать в Ставрополь, где будут проходить сборы. Нас подготовили на соревнования тренера Ирина Валиева, Мириан Джови, Максим Ведмитеря. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут юстицийы министрады хыгъдон ӕмбырды тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.